Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái aijja arekbar házir óiyi, aijja RRI TV News or torfóttun. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kessú nizor decór babute ar kessú íngila añárár Rohingya organization or babute hoiyúm buli acá gorír. Foóila sáator modé 2017 salor modé military torfóttun Mog bagi ókkol loiyóre ar íngila becadiyar Rohingyare zulúm gorí baade íngila zulúmor cíkar goríyoré Mog bagi ókkol íngila aánor fore becadiyar Mog bagi loi tará uggúa accíl. Yar baade ziín niki íngila military ókkolóre becadiyar íngila maradára gorónor zoriya becadiyar dóri loizaiyóre becá-becí zulúm goijjé dé Mog bagir torfóttun yíanollá buliyóre kúe ó zettót giyé goi, military ga military part ói giyé, Mog bagir ga Mog bagi part ói giyé goi. Military torfóttun kessú Mog bagi loiyóre ar íngila razi robbot óiyoré zasé tará surrender ói baade Mog bagir fúañtti ehón foijjonto ham ókkol gorédde yiánor modé daházar becadiyar íngila Mog bagiré lasta ókkol daháiye dé ziín niki yar age Bormár modé hókumot goijjé dé ziín niki military ókkol Mog accíl dé asé, itarár torfóttun becadiyar Mog bagiré gom modé góliyoré becadiyar zaga ar íngila lasta ókkol dahái diyé yiánor modé yó becadiyar Rohingya ókkolé hoódde yó dahá giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Mog bagir torfóttun Rohingya koumoré din bodin zulúm gorédde ar óbadda cíkar gorí nofarér, kiyólla hoilé Bormár modé network or durbol hísafe notákonor zoriya becadiyar daily hóbor ókkol Rohingya koumor muúntu tulíte media ókkolor torfóttun muckil ói giyé goi. Aró yar baade ziín niki íngila din bodin Rohingya koumor uore zulúm gorí aiyédde yiánor modé Rohingya ókkol becá-becí ferecani hálotor modé daházar. Aró yar baade Mog bagi loi military dormiyanor modé Cóute hoóde zaga yiánor modé din bodin larái ókkol ódde yiánolla bóli kessú Rohingya ókkol asé dé itarár torfóttun becadiyar dhol hálot loiyóre ar íngila taráttu tákite becá-becí muckil ói giyé goi. Ar ítara ikká ikká zaibollá honó mouka lasta nái dé yiánolla bóliyoré military uddá Mog bagir dormiyanor modé larái óiye dé yiánor modé becá-becí Mog ó morer ódode Rohingya ókkol ó zohóm uddá mora ódde yiáno uggúa báiye ferecani zahér goijjé. Ar íngila military torfóttun din bodin zulúm gorédde Mog bagir uore, ar íngila Mog bagi yó military loiyóre din bodin hámla gorédde ói tákile, ar éçe bútore ziín niki Mog bagi terrorist itará bol gorédde kiyólla buli hoilé, ziín niki Amerikanor fous ókkol Bormár modé góille dé yíanolla buliyóre Mog bagi ókkolé military re decóttu sáf gorí nelai diyóre tará Cóute hoóde uore mikká zedún niki military gáñthi accíl dé asé, iínoré yó tarár torfóttun kobza goríbollá Mog bagiye kucíc gorédde, yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Yar baade ziín niki íngila kessú Rohingya ókkolóre íngila fara ziín niki baníyoré Rohingya ókkol táikke dé asé, itará din bodin íngila ítararé Mog bagir torfóttun farattún uçí zaibólla bóliyoré ordhal goijjé hoódde, yiánoré sáf gorí zanai giyé. En zorobane ar íngila becadiyar taráttu zaibor honó mouka nái, lasta nái dé yiánolla bóliyoré tarár torfóttun íngila oinno mikká zagat zaiyóre sára loite becá-becí íngila muckil ói giyé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró yar baade military ókkolé ehón Mog bagir uore wafes hámla goríyoré decóre kobza goríbolla bóliyoré zibá Bormar rajdánir modé aziya Naypyidaw modé uggán dhoóñr uggúa boro meeting óiye dé, éçe bútore military general zedún niki asé, itarár torfóttun wafes decór modé kobza gorí hókumot bonibolla bóliyoré yó muúmikká kucíc gorédde. Éçe bútore ziín niki military torfóttun decór modé ziín niki manúic ókkol hóti óiye, ar zedún niki decór modé ottisar óiye, iínoré wafes fírai aníbolla bóli military torfóttun din bodin íngila kucíc gorí aiyér. Ar yar baade military re wafes íngila Arkanor bútore hókumot mani loibolla bóliyoré Mog bagir loi hámla goríyoré Mog bagiré decóttu nelai dibolla bóliyoré íngila military ye uggúa dhoóñr meeting goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar éçe bútore zibá niki íngila UN or uggúa embassy nomaindar zibá asé, ibár torfóttu yó éçe meeting ibár modé cámil accíl dé. Éçe bútore Rohingyar babute tuáñra ki báfo, tuáñra Rohingyare hók kiyólla nodór, ar Ruáingaré kiyólla repatriation tuáñra nogoródde, yián ekkána gorí añára duniyar muúntu zanai diya foribó. Ar military torfóttu sual, ítara sual goijjé, military torfóttun zuab diyé de hongila hoilé, Ruáinga hoóde íba decóitta bácinda de noó de yíanolla bóli Ruáinga hoóde íba Musolman Bangali loumiyó, ar ítara becadi ar íngila Bangladecór modé táki de hodún Ruáinga, ar ítara íngila din bodin íngila Bangladecóttun íngila Bormát modé accíl, kintu ítara e decóitta noó, ítara eçé ar íngila hástaniya noó de yíanolla bóli ítararé nizor decóitta bóli hoiyóre añára torfóttu mani noloidde yíano zuab diyé. Ar yar baade ítara hoódde aró hongila bóli hoilé, ítara Bangali loumiyó, ítara íngila honóttor modé naingenta diya nozaibó, ítararé democracy diya nozaibó, ar ítara hodún ítarattu dec nái, ar ítarattu dec nái de yíanolla bóliyóre, becadi ar ítararé thairenta bóli hoiyóre, ítararé íngila Bormár hókumotor torfóttun mani luwa nozaibó bóli hoiyóre, íbaré zuab diyé de yíanor yó zanai giyé, ar íbaye sual goijjé de yíanor modé. Bangali hoóde íba de añára Ruáinga fúinni de, kintu Musolman hoóde íba Arkanottún wafes Bangladecór modé refugee óiye. Kintu tuáñra íntu manúic ín de beggún Bormáttu aiccé de, kintu Bangladecóttu de Bormár modé wafes zaiyóre wafes íngila kemor bútore refugee boni táikke de íngila tó añára loon nofai. Eén hoiyóre zasé íbar torfóttun zuab diyé, kintu Ruáingaré repatriation tuáñrattún ítararé ze bode fare bade íngila Bormár modé wafes repatriation tuáñrattún hámic kom gorá foribó bóli hoiyóre yó íbar torfóttun zuab diyé. Ar yar baade military zibá niki íngila tin bóilla uggúa boijjé torfóttun íngila muúmikká Ruáinga ókkoloré wafes nizor decór modé loibolla bóli military torfóttun Arkanor bútore góli fara foribó. Ar íngila ítarattú hókumot bona foribó. Ar zodi hókumot boni ai nofaré dóile Ruáingaré honóttor modé íngila thairenta diyóre wafes decór modé repatriation gorái nofaribó bóli hoiyóre íbaré zuab diyé de íntu zanai giyé. Ar military din niki asé ítarar torfóttun becadi ar íngila kissú Ruáinga koumor uore din bodin hámla goijjíl de ottór modé wafes din niki íngila asé de asé ítara yó din bodin gór ókkol zalai de félaiyé, beca beci maiyafuain morotfuaindóre zulum rep gorí baade beca beci ottasar ókkol goijjé de military hókumotor torfóttu yíano forman ókkol military torfóttun añárar torfóttun asé bóli hoiyóre íbar torfóttun zuab diyé de yíanor yó zanai giyé. Aró yar baade Bormár ziín niki terrorist Mog bagi ókkol íngila Bandorbonot de Nakkansori hoóde zaga iínor modé becadi ar íngila Mog bagir torfóttun hámla goré de Bangladeci ziín manúic ókkol asé de asé, ítarar uore becadi ar Mog bagi ókkol íngila zaga loi táikke de ítararé hámla gorí aiyér. Ar din bodin ítara manúic íngila sailé army ókkol marer, ar yar baade noóile fulic marer, ar yar pablik aijja íngila sairjon Ruáinga, íngila Bangali ókkoloré nojuwan sairgúa báiyoré íngila Mog bagi íngila súañs zonor torfóttun íngila tin zonoré mari félaiyé, ar zonoré mariyóre gali goijjé de yíano kissú Bangala midiyattú leikké. Aró yar baade VDB yó lafai íntu tinnúa Mogoré dóri faijjé, ar gín dóri nofaré de yíano zanai giyé. Ar ótolla hoóidde báiyain, Bormár ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun ódode Bangladecór modé yó demand íngila hórtal uggúa goríbolla bóliyóre hámaha ítara Nakkansorir modé Bandorbonor elaka ziín asé, iínottún wafes Mog bagi ókkolé becadi ar íngila tará kobza goríbolla bóliyóre yó íngila ziyán niki tará uggúa protest goré, goríbo, muúmikká uggúa hámla goríbolla furafuri toiyari loiyé de yíanor yó zanai giyé. Ar zibá niki íngila Mog bagir uggúa lidar zibá Ten Ten Weng buli hoiyóre zibá uggúa Mog bagir lidar, ítar torfóttun íngila Arkan hóde yíanoré añárattún aijjó kobza goijjá nuo de yíanolla bóliyóre añára Bangladecór modé íngila demand gorí nofarir, ar íngila taráre zaga yíanoré kobza gorí nofariyum ettar, ar íngila añárattún Arkan sáf gorá foribó, ar íngila Arkan sáf gorí baade íngila Bangladecór modé añára ziyán niki zaga sai yían foijjonto añára íngila larái muúmikká gorí zaibolla buli añára ham ókkol gorí aiyír buli hoiyóre Mog bagir zibá niki íngila tin fúilla boijjé asé, ítar torfóttun íngila zuab diyé de yíanor yó zanai giyé. Zibá niki Indiyar uggúa Mog bagir uggúa dhoóñr uggúa midiya asé, íbar midiyar modé ítara uggúa Congress Zoom meeting goijjé de ér bútore zanai giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Indiyar Mog ókkol loiyóre, ziín niki Nepalor Mog loi, Thailandor Mog loiyóre, becadi ar íngila zibá niki Tueme Neng asé, ítar loiyóre becadi ar taalukot goríyóre, Mog bagi ókkolóre mojbutor sáte ham ókkol gorí zaibolla bóliyoré, ar íngila militari íngila hókumot boni aiyér dói tákile ítararé óçai nofaré dé e sistem loiyoré ham ókkol gorí zaibolla bóli Mog bagir torfóttun beca diyar íngila kucíc goríleyó, kintu ehón Mog bagi ókkolóre íngila baruwan dece íngila saport goríyoré Arkanor bútore zibá niki militari asé ibáre dáfaiyé, kintu ítara bol loiyoré íngila Mog bagi hóde ibáre íngila Amerikanottún tulíyoré íngila baruwan decór íngila ziín niki praim ministar ókkol asé, kaferor dec, ítarar torfóttun íngila beca diyar, ar íngila taráre saport gorí baade íngila beca diyar taráre íngila oinno kessú ham ókkol goijjé dé yíanoreyó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Bangladecór modé ziín niki íngila añára Ruáingga báiyain RSO-r oganaizéconor torfóttun beca diyar Ruáingga koumoré ba íngila ekkán mesej diyé dé, kiyá buli hoilé añára ettefakor sáte, añára mojbutor sáte, báiyor bái ezzonor ali hásorot norakíyoré añára beggún Arkanor bútore ducmon loiyoré larái goríbolla bóliyoré fottí zonottú zaa foribóu. Ar íngila kiyólla hoilé tuáñra zudi eçé boói tákot dói tákile tuáñra dec tuáñra nofaibá, beggún Ruáingga musolman bái boináin. Ar yar baade añára ziín niki foillá ham ókkol goijjílam, gollote ham goilleyó, kintu añára ehón báiyor bái ettefakor sáte táki faribólla bóli añárar torfóttun honó fozzar nái. Añára Arkanor bútore zaibolla bóliyoré ze báiyaindóttu zudi Arkanor bútore Mog loi larái goríbolla mone hoó dói tákile RSO-r torfóttu yián zasé Ruáingga fura koumor hañsé mesej diyé, kintu RSO oganaizécon loiyoré tará yó ham gorí zaibolla bóliyoré tará ettefakor sáte íngila zedún niki Ruáinggar mujahid ókkol asé dé asé, ítara yó fura Ruáinggar koumor muúntun íngila beca diyar íngila tará dawot diyé dé yíanoreyó saf gorí zana giyé. Aró íngila beca diyar age ze zulum goijjé Ruáingga koumor uore, ze honó partiye zulum goijjé dé iínoré tarár torfóttun beca diyar íngila zulum iínoré bondó goijjé. Ar yar baade tará ettefakor sáte solafira háfiya gorédde yíanor modé fura Ruáinggaye zetuá oganaizécon asé ítararé beca diyar íngila ettefakor sáte ham gorí faredde yíanolla bóli welkam goijjé dé kessú íngila Bangladecór kessú pablikottú ar hókumotottú ar Ruáinggaye beca beci íngila Ruáinggar oganaizécon iínoré beca diyar íngila cúkuriya goijjé dé yían.